Día 1 intentando superar al tren de Beach Boogie Racing 2. Hoy haremos este intento con Res y este auto que me gusta mucho. Como me tiraron unas ruedas grandes no pude tomar el potenciador de esta parte. Después de que pasara el efecto, nos sale el carterista con el cual nos robamos unos cohetes propulsores. En el siguiente potenciador nos sale el nitro y la persecución policial. Pensé que podríamos vencerlo, pero por el tiempo de carga no pudimos vencer al tren, aunque pensé que sí lo lograría. Pero pues bueno, solo nos queda continuar y terminar la carrera. Comenta qué auto o qué personaje debería usar.